Tatur, Krista, Teror Sini, Kujora. Kau bokor tong genang depotar ni tongma. Orotam saka logo bisini kropsa jisuno hai ni saka hodakra apa kelangmani sompoti ni ani bantano rubi ani ani takuno sari. Jisu hai ni saka taku norok ni bus tunna bagai iba norok ni sompoti banta kerina bagai sabo ana songkaba hake bolukuno hai ni saka sisai tongdi podre pot lukur bai kuske tongbi tamni hingke genang panong thun rangri bai simi borok ka hamke tongi manja jisu apro orun thomano borok no sake saka genang khoksa tongmani bini kheto belai ke mai hamka hake bo hai nei wansuka asung mai kebangma tonnani jaga se gerei ang tabuk tabok khalangai bwkha bising bising hai nei saka ang samung mungsa tangsiwaneng mai tonma nogrok sebai kotor ke tangpirane aro amai bai asuk mani no tonwaneng apro ang khabising bising hai nei sawaneng talika kaham sa bisi kebangmani bagai mani kebangma disai narkha lengla tutui tabuk bisogei chadi nungdi tongpokdi yang le kaitor bono hai ni saka bepotor sa dini horono nung mathia nung hake asuk disai narkma mani rok apro ke sabo manai jisu hai ni sawi kok thaka kaitor thani genang ungjai sakni bagai rangri khadi tonnai aborok agena hai o elambak warman bisinti kaitor chini joton sakro kata ka hamari kaitor जों जत बरमनो साइबानो अबनो जों आं जे मानसाक गाइदरानो बुसक सुवारिका आ सुवारनो आं अर सामुंगो थेबाबै जों गाइदनि कक होना लायनाय अ बिसिंनो जों बाहायके बुजिलायनाय नारि swngsaro बररक गोबांमा रांरि गोनां दंगो गोबांमा बिनि साबाया नंबाया दंगो फेबा जों अर साइमानदि जों अर स्राय जों गाइदरावनो सावो rangri bai rangri tongkha hangkai no osungsani bebak tongo abo kubu pheba rangri tongkha no kai don thani wa abo suya जों एक नम्बर रो साइमा rangri tongkha no swngsaro bebak tongo abo swngsaro tongnai pheba kai don thani wa rangri tongkha abo tongbi manya abo jo tongni me kai don thani abo bagai kai don thani wa tongnani hangkai tamo nang hangkai nini ani bwkha slaijak kai don bising wa tongbai Ketang, elam bak ni kok bay, Bible ni kok bay tongani. Abu sih suno ko Bible suno. Haleluya. Abon bagi suno tamu sangkai. Orang tamu saka. Sengoro omono sengkai tongo. Naik orang tamu suno punuka. Orang suno 50 no tamu punuka hangkai. Sisawi tongi. Podra pod lukur bay kuske tongi tam ni hingke genang panong tun rangri bay simi borok kahamke tongi manja. Abu jisu sakbai thang borok no sama rangri tongkha hangkai tabu borok khaksang uthi tong rangri tongkha na borok tongmi man khatewa nalia hini wansu pia rangri tongkha na borok rangri besim na borok kahangkai tongmi meya abo bible singo phang sino sa abon bagi tino ora tamo saka hangkai abon bagi chini ora tamo saka hangkai naidi genang khoroksa tongmani a genang asakane bini abosoro mai hamka a mai hamani bagai bini jagini gula nok tongmani a gula no sebanya nangka sebai si a gula o tisa ketala khlai mai am nok tangai wa gula mai da khina abo besek bini thaniwo gorbi tongkha bo saksanga besek praw dong khana abon bagai bible singo abono phunugo nang saksana praw tang dihni samani kokse krayo singo nang nini lang mabon nini lang mabo kaitor ni se abon bagai o jaga o abono suno phunugo kaitor जों अबनो फुनुगो जों रांनि गोनां फानंथुन
rangri bai sini borok kha somoi dongoi manja abon bagi rangri tong thani kebang ma jengjal nongru khong kebang ma ngi mano swngsaro dongoi tongkha ke pheba o jaga bo suno tebo phunoma hingkai o mai genang rang genang bini asuk sabaya nungbaya boje wan suka ang tabukle aram kha asuk bisasine asuk talika kahama asuk bai mankha asuk gula kuplong mai ang ta bisi thei o mai no sai tongoi mankha ang te samo khare na le awan sumungo bini proud belai tongmane bagai kai terbona tam sagangkai bini asuk wan suk tongma swngsaro wan suk tongmane bagai tam saga sadi nungdi tongthok bi hinso boro yangle kai ter boro haikni saka bepotar sa tin horono nung mathianu asuk ti sainar ma mani rok apru sabo mannai abon bagai जों ora tamo buji khangkai nini tongmani nung proud tangdi proud sabro khaine ke kai teno se khaije proud nini je tongmani bagai hinso boro hallelujah praise the lord hallelujah ani je tongmani ang sabno proud khaine ke kai teno se proud khaije hinso जों wan sukmaro kai to bisingo se ba wan suksinai ora suno phunukmai abon bagai Proverbs chapter 27 ora sukisa hablen phai ora tam suno phunuka kulupor dido khorang kaham klai kai srai clear korila mangka bura yung si ani Proverbs prangumi 27:1 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nung tanay kungsuk. Nung tanay nini rangtong he nung kungsuk. Tanay nung aseng may mangka hanay nung amlo kadisay mangka ang tewan ali ini sa. Abon bagay kahit nung adi nung sabay ka nung mapingay. Abon bagay tini ozraw abon sawo. Kinang no ti asat helitang di. Kinang no ti asat tawara di. Kinang ti kungtasuk di. Tamsaga kinang ni kok no ti kungtasuk di. Tam himba kinang tamong no nung siya imsa. Kinang tamong no sing kebo saimiya. Abon mo kahit no siya pala di kinang. Nini kinang sabon inga kahit no ni se. Nini langma sabon ka kahit no ni sinsa onya. Abon bagay sini kinang no sing kebo saimiya. Abon bagay sing haino haite kesa sing basketball len fadi. Jacob chapter 4 ni 13 ni 16 no sing chapter len. Jacob chapter 4 13 ni 16 no sing arok sai arok sika. Orta musika sagabon kisa hablen padi. Orta musika naidi. Sekarang kau 네, kokdana. Tini phano khana phano seng taun khungsa sego thangwano aro nokha bisi tongwano nokha bisa tongwano bepar thungoi rang kobangma khawano nei sanai rok norok ani koknadi verse 14 norok khana bahai ke tongno abo suda norok saimania norok wngkha siari hai abo srapsani bagai nukjago pia srapsani bisingono kemawo norok hai hinoi sathai jisu musungkhe seng kathang tongnai haike mungsa samuklai tongnai tabukhe norok kungsugoi kokotor sawo abo toikhe kokotor sama wngkha hamya Amen. Orta mo saga naidi. Ekdom clear sino ko brok banya ro pruka. Gini tongke khna phano जों टाउन खुंसा सुगो थांगानो आरो नखा बिसा तंगानो बेपार थंगै रां गोबांमा खावानो हनै सानाय रक नरक आनि कक खोनायो नरक खोना बाहायनो आबो सुदो नरक साइमानिया नरक उनखा सियारि हाय आबो स्रापसानि बागै नुकजागो पिया स्रापसानि बिसिङनो कमावो हुन्छ आबो नगैसिन ब्ल्याक एन्ड हुस जिनि लांमांगा सियारि हाय जिनि सो काइदर बायनो siari hai mana siari tamba pungai sen siari nu kangke jokon sadung bakangka siari kemau itampai sini langma siari hai abon bagai kungchukmani mungsa kri kaiton thaniwo osungtani nung rangri ganangni mano osungtani ni sabaya nung bayang mano pheba nung kaiton thaniwo zero hungka kai kaiton thani mungsa kri hungka kai kaiton bisingoni ni langmano nung klangni manyang hungka kai abo mungsa pa na chukla abon bagina kaiton thaniwo जों kungsugyagoi ni tinang la kaiton thani जों gaini kaiton thani जों ni sakma bara namas
Hallelujah. Eba ke sini lang mana sing kai don kini sabu rumo bar boi tong nang. Abon bagi tini orang aku lo semua sai kana rumo. Sing tam nu nadi noro hai ne sadai bugra musung ke sing katang tong nai. Jisu musung ke sing katang tong nai. Abon jisu musung ke sing katang tong nai mangala. Abon katang tong nani eba ke tang nani tong nani abok sam ni ke kai don ni. Abon bagi kai don tani sini sak musung bar boi tong kana. Abon bagi sing ab genang hai sing saklo ta bolai di genang hai ani tongmani bagai ang ta kungchukmani tongma kahini sing ta bolai sing ta saklo ta saji eba ke sing koni ne khaisi kai don thani bo kha sotrang khaisi sing kai don sumi tong hallelujah abon bagi na ang okong na tini masao siari naidi siari ni explanation kabang ma tong siari punga ki siari klayo pung hor ni sim siari ko klai ta pam tingi ara siari ngi tong siari ngi to kaya abo pam ti ro ngi thang pa abo tisat no ha ko satung lang ga ke abo a pam ti ro a siari ngza siari ni pam ti men a pam ti ro to ko mai thang pa abo ngi sini lang ma belen kisa osung zara sum bor no grai si phayo osung zara sum bor ro no grai phai men si phia ba asake no osung zara tong phok sa ko ngai tu gei osung ta ni no sung tong phok lai mang tong lai phia kai to no khai jeng tong phok Tiaba asal sing lain ni kai tu nak swngsaro pun nung swngsani ini tak tongtok di kai tu nung sing tongtok di elam bak semua sah. Hallelujah. Abon bagino sing cosa kau okong semua sah. Tabu kena kungchukmani kau kotor sah. Abu dike kau kotor samang kahamya itu. Sing borok kau kotor sah. Abon bagino kai tu ni bising kau tongai ro. Kau kotor sama bagino buat ini kai tu orbai. Bwkha bising pana bini wan suma hamyang itu kan. Bagi bini wan suma ni sayang itu. Abang bagi tini kai tu buno torjak kai tu. Abi kotor tunai sah. Genang sah. Abang bagi sengta mau kai tu hinggai. Sini tinang sini ya. Sini tinang sini sak ya. Sini tinang seng sak ya. Sengta mau kai tu ni sih. Kai tu kaham tu ni kisah kaham nai. Kai tu hamya kilai tu ni kisah hamya kan begitu. Abang bagi sini tinang kai tu ni tadi sih ni seng. Sini lang mana sarenda kai tu. Hallelujah. Abang orang genang dia kota sahai sengta wngsugwi. Bo hai seng wngsugwi kedai. Abang bagi sing orang tam condition penuh kangkai. Awak kau sing tam condition penuh kangkai. Engkau Luk12 sing tam penuh kangkai. Rang di tong kai yang borok kaksani tong ime ya. Rang di besini borok kahampai tong ime ni. Ara 15 sama. Abang bagi sing rang di do ukurok rang di tong nai nang nai swngsaro tong pheba sing kai tong thani basic chini bwkha sing maya pha hallelujah abon bagina sing oro tam sakang kai sing oro khatir tam phunu kang kai bisok kai sing phunu ka nang tini horono ma thine ni sajagai bo black na kha hamyan thiaba abon bagi sing tam wan suk tai kai sing tini horo judina sing thine na ka kisini lama mun mo thangsa no abo sing wan suk na ang tini judina thithang ka horo ani lama mudu matangjak to ani bwkha slai jaya ko ani tomung slai jaya ani wan sung slai jaya swngsani nang mara mang ang kublungi tong ka swngsaro mang ang kublungi tong to ka ani bwkha ani wan sung ma swngsani tong tok sak to mang rutui tong ka kai jeni bisingo kai sepan kuri kha kai ang tini horo thui thanga ang mudu matangjak pheba ang Christian ja ang kai tuni yesak sak ni wan sung tong man abon magi sing tam wan sung tai kai tin thana ok gnang hai nung thui thang man lo nang kai tu batini horon tlang sa kono lo nang mutem muthang sak no abo chini thang da sin abo ngi bible jing abo no phunungo chini je nang mano kai tu susno ri bo chini je nang mano nini je sa mar no bo kai tu susno ri to abo ngai Proverbs chapter 16 verse 1 to 4 jing abo kisan ai ar tam suno phunuka kai tu ni chini tinang tamo Jadi tinang do kaitor thani no phiaba kaitor tamo khlai nai tam khai sabda de sing amna kisan sing nai lien adi horasa sing nai nei Proverbs chapter 16 verse 1 to 4 ar tam sing adi borok bwkha wngsugwi sak mungrok sabo tamo khe subrayung se ki filis sabayo borok ni bebak lamano sak ni mokol bai khe gothar ki nugo tamo khe subrayung wansuma rok no suwi nayo nini samungno subrayung yago yafardi hake nini sakma rok sanai subrayung bebak no bini samni bagai sesenamo borok hamerok no bodigi sigi salni bagai senamo kungchukmani rok no subrayung na sler jago
borok mazraman ya woi tongla norok ongno srai ke sibi Amen. Praise the Lord. Ortam sigan ke singamono tamo sa ke sing borok sa blayo kawa sa blayo wan su blayo khlayo phiba asa go kai tu ni dore tong. Eba ke kai to chini thina sa blayo kai to ya go ke chang tabo chini thina mo kai to ya go sing ke sing tabo borok bian ti wan su na nang ke sa bai sa blayo ke kai to bi ma sa Bible suno. Sing sini poribar sini nukung hamdani bagai sini family kahamna bagai bersabati kaham education mana bagai kaham porinani bagai swngsaro je needs swngsari je nangmani no sing mana bagai tam khane nangkai obo kai tini bising tini sing wanchu artam sagana di borok bwkha wanchu ge sapma roksabo tamke bugra yungse kifili saklayo hamso nung borok wanchu ge amno sablo pheba kai tor khai amno replay no riwo answer no riwo borok bebak lamano sakni mokol ba ke khaken ko tam ke bugra yung wan sukmaro no suwe nayo nini nangma bugra yung ni yago yapadi nini samno bugra yung yago yapadi haki nini sapmaro samung sanai nungje wan sugo awan sukmaro kai den thani yapadi awan sukmaro kai den thani yapad gangkai nini aje wan sukmaro nini nong nukung cap lai marok nong nukung ni bagai je wan chuk lai marok abo kai tu se samung sari nei ni chimos haleluya kai tu sa bono khai nei abo magi sing sau bai sap thai tong tabo nukung ni bagai hamna bagai besabati ni bagai do phani bagai ka ham ni bagai sam ni bagai sing wan chuk lai boba ha ke wan chuk lai kai sa bai sap lai nang kai do basi sap lai nang haleluya amen abo magi sing or tam sa ka sini thina sini thani ya sini thina kai to ka ham kreng ton khise torjak nai thasin Jacob 14 aro samani hai Jacob 4 ni 14 aro semua pun abon bagi sin wan sutai kai tene bisimo sonoi sin ta wan sutai kai tene ko ban sin wan sutai na asin sini mana dipka poli mani kaham kai sin aja kawas sin poli kan kai sin aro lukha semua ta pun kan kai aro first Timothy aro tam phunu kan kai aro bo suno kaham kai sai ke suno aro phunu gori ka aro suno tam phunu kan adi aro na di semua swngsaro tam tu bwkha ga mung sabuya aro bo phunu ka semua swngsaro tam tlang nai swngsaro tam man mung sabuya abon bagai sing samung nung bai ri chum tongke wngkha gnang na nani rok belok jago hake borok siawi hamya muchung marok bai khyo khasawo abodi muchung marok bai borok khiklai gaijar jago rangno belai mokol chungmani abongkha beba khamini yapang baksa belai rangno mana muchungai boito khibi thangbai kya hake bodre porke hamya ngai khak jabai kha abon bagi orang dia kasi ko fight apa tam saja ningla kai tu ni borak ba omoti rok na khibidi ka hamna nai di kai tu na suriwi tongna nai di pojo khai tongna nai di hamjana nai di khalogi tongna nai di aro sai sai ke sino elam ba sino abon bagi oro ba okongna bluka gaba borak ta ba sungar gnang na musuma bagi kai tu khibi thane ba tongo sunsa tong thop sa thona nai tuma bagi kai tu khibi thane ba tongo sunsa hamyawo borok glai kai tene khibi thanai ba tongo abon bagai ajaga rok amorok chini bagai aborok ala amor susta kai abon bagai borok saimia je kai tor sin sungno mu thangnai ebeke borok saimia je thinang saboni yago kai tene yago ni borok saimia bustunai paithako sabo bustunai hinge kai tor sino bustunai ni sino so ga paithani borok saimia haleluya abon bagai sing tamo tu bwkha tamo tlangnai abono sung saimang thai sing mung sabo tu buya dia mung sabat lang maya motor kai to no suri tong nai ro borom thang sak nai haleluya abon bagai no sing abon bagai kha thai tai kre kha bai tai kre ini gnang hai sakno ta bolai di ke sakno ta torjak bi sawo abon bagai o gnang be potar sahai sing wan su tai abon bagai sing sabung koine ne kai tor basi probable sama hisab lai ma sab dai wan su mung kai tor basi wan su dai nai nukuni bagai family bagai sabai cabai ne kai tor basi sabai haleluya
abang tinang kaiton thani se nini nukune tinang sabari abo kaiton ya suri mani mesin de kaiton ya pari to kaiton aborong do sakra haleluya abang bagai khabai ke kere ang zaman sa kaiton ko ko tini share kha oba hakino sung baska chalo ko tem share la ya nor bo pore ra ki share la ya ni wan sugri naam puri tama sula kaiton ko kuplong ngai ibo kaiton sumo bini bisingwa habri su temo sam tangi mala jani abo se kaiton suno mo haleluya sengsara ngai borok abo khne ko kaiton ko ok rok awo hai borok thanyo thang kaiton ko sala jani abo se sini thani joton sam ko haleluya abon baganya phaidi sen kaiton thani ko khabera oi khatong ko oi kungchukmani bising tinga sen kaiton samno tangla ya ne kaiton bising su tem habi tong ya elam bak tini kisi konsa ser mani kaiton chini joton sakol tal ka hamar 아멘.